panjai kitai. Ya tabi peninga tabi bala mayuh enggau semua kita ke udah sampal begempuru ba ruai rumah panjai YouTube kitai tu. Nya alai aku datai baru enda ngasa kita nampung cherita tugau tu ba tusun ti ke lapan. Nyadi dipelaba ka aku enda jerita tu panjai agi kada enda abis tu lagi dah. Ya enti iya abis abis ga enti iya bedau bedau ke nih tang asai sepi aku nyau sema sema ka tembu jerita tugau tu ba tusun ti ke lapan tu. Ok nya alai diatu kitai nampung iya ke ujung agi ba tusun ti ke lapan. Udah parai tugau tu tadi dia siong seduai bini iya tadi nyau ngasai ka pengidup seduai nyamai agi lantang agi laban nadai orang agi nganu nadai orang mejal ke iya ngereja pengawa. Kira ke dua taun udah tugau tu parai nyadi nabau nya tadi dia deh dayang siti pasai perlu betubuh bisi. Udah nya iya lalu ngada ka anak indu. Kira lebih setaun udah nya tadi dia seduai iya pan nyau bisi anak lelaki mega. Siung seduai pasai semina bisi anak dua iku aja ku jerita orang. Kira setengah taun udah nya dia indai tugau pan lalu parai mega. Dayang Idah tadi tu. Iya ke parai nya tadi endang nyau parai tuai. Nya alai siung. Seruai dayang siti pasai nya semina bisi dua iku aja anak. Nyau mas iya pengelama de nya tadi bisi diberita datai ari orang da bukah. Madah ka siku tuai Iban ari menua Emperan deka benama Meringai deka mai bala iya ngayau bala bansa Melanau di Batang Mukah. Nya alai ninga berita nya tadi dia di orang ke diau da Batang Mukah lebih agi bansa Melanau ti nyau irau endar ati sida iya laban sida iya nya nadai nemu orang sapa ke ulih telaban ke Meringai. Nya alai sida iya lalu berunding ngiga orang ke tau mantu tau nulung sida iya nyatup Meringai nya. Au nyau ke lama lama udah nya tadi sida ke berunding nya baru sida iya nyau tingat ke siung menantu tugau ke diau di Batang Igan. Laban sida iya nadai nemu orang bukai deh dia sida iya lalu setuju deka minta sah siung ngelaban meringai nya enggau bala iya. Nya alai hari siti lebuh siung tu benung ngeringa ngeraut wi bila raga dia datai temuai kena Dikelala dua iku napat ke iya. Nyau kelama udah ke berandau dia di siung lalu nanya ka pejalai penatai seduai nya. Seduai nya madah kediri datai ari menua da Mukah din. Nama batang pejalai seduai dunggal. Ukai ku seduai nya salah nemuai ngabas kami kitu pia ku siung. Au bisi pejalai meh menua tunggal siung. Kami da dian baru nerima berita madah ka siku tuai Iban ari menua Emperan sepiak din ka datai ke Mukah ngalah ka kami ke din. Kami dia nadai orang ulih nyatup meringai nya. Nya alai kami lalu minta saup, minta sah nuan. Pia ku temuai dua iku nya bejaku. Ninga nya dia Siong madah kediri enda lantang malam nya. Iya ke bendar Siong tu sigi amat jai mimpi iya. Iya bemimpi asai ke ngambi bemban ke bila raga. Nyau pemayuh bemban ke udah dipantap iya, dia iya lalu ninggalka bemban nya ba janga kayu. Sebedau iya merekas bemban nya tadi, dia siung tu duduk dulu ngimbai pun kayu nya tadi sambil iya nginsap. Benung iya duduk sambil nginsap nya tadi dia. Tak terjun da siku chit kampung ari Batang Kayu iya ke alai iya manggai ke bemban nya tadi lalu ninggang bemban nya. Bemban nya laban ke licin lalu ngelantar. Tak ngelantar meko jerita weh lalu ngemal kerusuk siung. Sepi siung tadi tak bebital ujung bemban nya lekat ba rusuk iya. Tekenyit iya tadi nyepi diri ke kena tumbuk bemban nya tadi dia siung lalu tani iya. Lama iya enggai tinduk berunding ke mimpi nya tadi. Iya anang ngasai ke mimpi iya nya sigi enda manah. Nya alai sehari nya siung tu nadai mindah ke tanah iya. Iya semina diau di rumah aja ngeraut bila raga. Taja pan Siong tu madah kediri enda lantang malam nya tang temuai dua iku nya bendar amat ngumbuk iya. Tak minta kasih nuan nama amat tunggal kami tu. Ti nuan enda nyaup kami abis kami ila lus laban munsuh da mukah gin. Kai semina kami abis dibunuh munsuh. Kita ke da menua tu pen dikayau sida iya mih. Pia ku senuai nya. Taja pia Siong sigi madah kediri lembau endar. Ukai enggai nulung pia ku iya laban kenyap bangat enda manah udu. Seduai nya sigi enda badu-badu ngumbuk iya. Tak minta kasih ke iya amat amat. Ninga temuai dua iku yen tadi bendar amat minta tulung dia dibini Siong Dayang Siti Pasai seduai indai iya Dayang Idah pen. Tenyu ngasuh siung tu enggau seduai iya mega. Engka nya nyau malu mega tudah siung tu tadi udah ke ninga jaku bini enggau entua iya. Dia siung lalu setuju tang pendiau enggau gamal iya enda sigi lembau endar. Laban iya enda sigi agi ingat ke jaku sumpah entua iya tugau suba. Ke madah ke iya deka mati enti iya bebunuh ngelaban tuai Iban ke benama Meringai. Aaa udah nya tadi nyau ke lama lama nyau beradu mega iya laban ati iya tadi nyau semadi nitih ke jaku seduai nya engka nya nyau malu ninga jaku bini iya enggau entua iya tadi. Iya perlu mai semua kereban ke dikena iya ngayau. Sebedau iya nurun enggau temuai dua iku nya, dia Siong lalu bejaku kediri enggau bini iya. Sebedau aku mupuk, aku enggai ninggal enggai enda ninggal ke jaku ba nuan. Engka tua badu betemu agi. Aku tu berasai lembau enda nurun laban aku sigi enda lantang da malam. Tang kita keras ngansak aku nya alai aku nyau malu ngaih ka kumbai kita nya bangat kelalu buyan kelalu takut. Ti nyema aku enda pulai kediri nuan anang irau ati lalu anang nganti aku agi laban aku. Sigi enda ulih mulai kediri. Aku minta nuan nyaga anak tua dua iku enggau meh manah. Aku nadai ninggal ke utai bukai ke nuan. Udah tu ila bisi nuan nemu pasal cherita aku. Pia ku Siong bejaku enggau bini iya. Udah abis jaku nya tadi dia Siong lalu nyium bini iya ba kening. Iya perlu nabi bini iya sereta gawa ke anak iya dua iku nya tadi. Udah ke gawa ke anak iya nya tadi, dia siwa lalu madah kediri mupuk ngagai sida sebilik nitihka temuai dua iku ke ngambi iya nya tadi. Bini siwang ke benama Dayang Siti Pasai lalu nyabak iya. Meda indai seruai nyabak, anak iya dua iku perlu sama nyabak mega. Nyadi Dayang Idah entua Siung enda memunyi mua iya nyau merdu. Siung lalu mupuk bejalai nitihka seduai dua iku nya tadi. Nyau kedua hari sida udah ngejangka menua sida Siung ba Batang Igan. Dia sida tiga perlu datai da Mukah. Iya perlu berandau enggau tuai-tuai bansa Melanau lalu nanya agi sida iya maya meringai ka datai nyerang sida iya. Taja pia sida madah diri enda nemu. Ninga sida madah diri enda nemu dia siung bejaku enggau sida iya ti baka tu. Pedis endar kitai ka nyendia kediri ngelaban sida iya. Laban kitai enda nemu kemaya sida iya datai. Tang enti pia meh kitai tu. Tang kitai enda tau enda selalu bejaga pia ku Siong. Semua sida nya tadi lalu nitih ke jaku Siong magang. Tang enda mukai mukai da ku cherita dia maya dini hari, hari siti dia bala meringai perlu datai nuntung nyerang sida iya. Peda kenu bala meringai mayuh amat. Sida sebuat lalu berengkah bepantap ngelaban pangan diri. Bendar sida sebuat iya bepantap kai bula-bula bendar. Au tenyu bansa ansa mesira bepantap ngan pangan diri sebelah lebak bisi nya betumbuk, bisi ga berekak, bisi nya bepalu, bisi nya bechekak, beachu-achu banyak-anyak, bisi nya mayung mayung inggar beteriak. Au pantap ke ke kiba peda putus ga lengan sepiak. Tumbuk ke kanan peda rebah ga munsuh lalu telentang lelakak enda padah ke nyawa diri. Kelesi bebadi laya simpak napat ke menua pangkang bula bebuli nyadi. Au nyau bebunuh meh sida dia tadi ngelaban pangan diri sebelah daluh ngerampit ngagai bukit melaling ngagai tinting betikam sebelah emperan bepunga sebelah paya begagai sebelah sungai betumbuk sebelah lubok betikam sebelah kerangan pantap ke mua peda parai ka munsuh tumbang sereta dua pantap ke belakang peda Tak lalu teberunsai ga perut lalu sedandang ayan lempuang tungkul ati. Au nyau kelama-lama sida ke udah belaban ku jerita peda kenu orang ke mati sama enggau mayuh nya. Bala meringai pan mayuh ga udah bemadi lesi laya sulai kena achuk mata gansai ba kerigai rusuk marang. Pia ga bala siung pan Sama ga mayuh udah lesi bebadi laya pumpung kena tumbuk ngena tiruk mata begelung ngemal ke punggung sabung lempuang. Bendar amat meh siung lebuh nya ngulu ke bala iya ngelaban bala meringai. Nyadi meringai tu agi didegi ngemata ke bala manuk sabung iya besatup enggau Bala siung tu tadi. Makin lama makin nya majak kurang ga bala meringai. Nya baka padi nayang belayan ku jerita nyau jarang sejarang baka lantai para penyalai agi rian. Meda baka nya meringai penyau ngenung iya meda jamah siung ke ngelaban bala iya nya tadi. Apu amat pama mensia nya. Ti baka nya. Nyau majak mayuh bala aku udah rawak laban iya pia ku ati meringai. Iya perlu enda liat agi ati lalu mansang belanda ngagai uhh siung ke agi belaban enggau bala iya. Meda tuai sira mansang dia bala meringai perlu nyurut kediri ke tisi. Siung seruai meringai perlu berengkah bepantap pangan diri. Bepantap meh kenu seduai dia ku jerita munyi ke nesap tubu payan lalu betumbuk meh seduai dia tadi munyi ke nutuk lesung garam. Bepantap sama enggai telih betumbuk sama enda ulih. Laban sama bela kebal sama bela berani. Sehari hari hari nya seduai ke belaban sama enda tetelih enda tulih pangan diri. Nyau ke lama lama udah nya deh hari penyengalih. Dia siung tang asai kediri nyau lemi iya ba pati papan punggung nyau lembut ba tuut payang patung. Mudah ga pengelama iya ke udah bebunuh ngelaban nembiak meringai tadi nyau sehari hari hari nya kenyau ari tumu pagi nya. Nambah ke nya tudah siung mega. Iya endang udah empa sumpah niang entua iya tunggal suba ke madah ke iya nya deka alah lalu mati laban siku tuai Iban ke benama Meringai. Ti enda ketegal sumpah entua iya nya tadi tentu Siong tu ku jerita enda ulih laban Meringai. Nyau ke lama-lama dinya tadi dia Siong pan nyau enda dapat ngelaban agi. Iya penyu rebah malai tanah ke nempuah ba ulang. Lalu ti duduk meh tudah Siong tadi rebah teparuk nyau meluku nyendi batang. Meda Siong tadi nyau enda dapat agi telaban ke iya dia meringai pan alu deka mumpung pala iya tang enda ulih pantap enda telih. Endang te nadai ruji mimit. Meringai enda puas ati meda iya lalu enda tepumpung kepala siung. Nyau kelama rinya tadi dia meringai lalu ngambi sangkuh mali lebu lalu numbuk siung ngena nya. Nya baru siung lalu telih lalu mati. Nama parai meh siung weh enggau orang pulai ke tanah seberai madang kelampai suruk nibung. Nyau meh tudah iya tadi mupuk ngagai teluk tisi kampung. Meda siung nya udah mati dia meringai perlu mayung iya. Kengka bala siung ke agi idup lalu ngerari ke diri megang laban sida iya nya enda nemu sida nya enda ulih ngelaban agi. Nyu nadai orang ngulu ke sida iya. Meda siung udah mati gegaring ba mua iya dia meringai lalu deka ngulih kepala iya. Tang bedau sempat meringai mumpung iya udah nya tadi iya ke mati uhh laban sangkuh ke bebali uhh nyadi nama nya mali lebu nya tadi. Dia deh bala meringai lalu lari mega laban sida iya takut sereta enda kala meda utai bansa nya bangat nyelai. Laban ne ku jerita nya tadi udah iya ke mati laban sangkuh mali lebu nya tadi dia meringai tak tekenyit meda bangkai siung tak lalu bebali nyadi naga ne nyukai mensia agi udah nya. Nyadi bala meringai nya tadi lalu terus pulai ngagai menua sida iya empu. Sebarang ke nemu jalai mulai kediri ngagai menua sida ke emperan ke sepiak kiye. Bala Melanau ke ngerari kediri tadi pun lalu mulai kediri ari dalam babas. Tang lebuh sida nyu datai baru ba endur ke bebunuh nya tadi sida nadai meda siung agi laban iya sigi udah bebali nyadi naga lalu udah terebai ninggal ke endur nya. Bala meringai ke nyau ke ngayau ngalah ke munsuh maya nya nadai tentu bulih pala laban sida ke nyau mayuh agi ngerari ke diri enda nikal agi lebuh sida iya meda siung ke nyudah bebali nyadi naga nya tadi. Semina siku dua sida ke ulih mai pala munsuh. Au nya pulai ngagai siung ke mali diri nyadi naga nya tadi dah. Iya lalu terebai angkat. Ninga ke Batang Mukah lalu bansa rumah ke alai bini enggau anak iya nya tadi ba Batang Igan nadai meh sida nemu iya udah mati lalu bebali nyadi naga lalu terebai meh iya nya tadi mansa sida dia. Nyadi siwang tu tadi ku jerita lalu pulai ngagai tujung ba tuchung bukit ai tutus ke alai iya nyaga. Nama nya pesaka Gemala Dunya. Gemala nya ku cherita ukai semina dijaga naga ke benama Siwang tu tadi tang meh ba endur nya endang mayuh amat bansa utai ke bisa-bisa. Nya alai kitai mensia tu enda ulih ngampir semua ngagai bukit nya. Bisi deh sekali ku cherita orang suba tu. Maya menua kitai tu ka deh pegai perintah British kelia. Cherita tu madah ka bisi gembala besai selalu ayan da peda orang malam hari ba bukit nya. Ba bukit Ulu Tutus nya tadi. Datai ka sedadu orang putih nyu nemu. Ninga iya dia sida lalu ngatur pengawa niki bukit nya lalu ngabas. Pengamat cherita nya tadi. Au meda datai ba tuchung bukit nya berengkah ari tengan bukit nya sida iya endang sigi lalu enda tetiki ke bukit nya laban sida iya enda berani mansa ular nya tadi nyau bekemisih kin tu ko bebalut sebelah nya dia nyau beserayap sebelah tanah. Sida iya madah kediri enti tadi bisi peda ke siku naga. Ka semampai ngitau-ngitau kepala iya nyembur ke api. Naga nya sigi mangah amat peda sida iya tu. Nya alai ketegal nya sida iya enda ulih ngenatai kediri ba tuchung bukit atas din. Nyadi diatu nya nitih ka au cherita orang ke diau sema ngelingi menua nya dia. Lebih agi orang ke ba tutus empu. Sebarang ke bedia lansia nya. Maya hari ke manah lebuh malam hari bisi orang peda ke utai tak terang ku jerita ne perchik ba bukit nya. Orang ke empu menua nya dia lebih agi orang ke ditutus madah ke utai ke tampak terang nya endang gemala dunya iya ke dikemata sereta diibun siung. Nyadi orang ba rumah nya madah ke sida bisi kala meda utai tampak terang manchar ba bukit nya laban bukit tu enda jauh ari rumah sida iya. Bini Siung enggau dua iku anak iya sereta enggau entua iya semampai nganti Siung tu belama tang lalu nadai ga datai. Meda iya lama endar enda pulai dia bini enggau anak iya lalu ti ingat ke jaku Siung lebuh iya ke nurun nitihka temuai dua iku pengambi iya suba. Bini iya perlu nyabak udah nya nih. Anak iya dua iku pan nyabak ga sida iya endang nemu siwang tu udah parai lebuh ka bebunuh ngelaban Meringai lalu beja uhh nama nya bejali kai bebali kenu iya nya tadi ngagai asal iya. Kira seminggu meh siwang ke udah pulai ngagai menua asal iya. Udah iya bebali nyadi naga dia bini siwang siti pasai bisi mimpi asai ka betemu enggau laki iya. Iya lalu nanya siwang nama kebuah iya lalu enda pulai ke menua sida iya. Kati ka aku tu ka pulai. Aku udah parai dibunuh meringai nitih ke sumpah apai di suba. Aku diatu udah bebali nyadi naga baru. Lalu diau ba bukit ke dipadah aku ngagai kita suba. Pengawa aku dia nang ngemada nang ngibun ngemata ka gemala pesaka dunya. Pia ku Siong berandau enggau bini iya alam mimpi. Udah nya tadi dia dayang siti pasai lalu dani iya. Iya lalu nyabak bendar amat iya nyabak nyau sinu tusah ati ditinggal ke laki iya. Ke nya udah bebali nyadi naga ukai mensia agi. Ninga iya nyabak ngemendar nya dia indai enggau anak iya dua iku nya pan lalu dani. Indai lalu nanya nama kebuah iya bangai nyabak ngemendar nya tengah malam buta. Kati ku aku enda nyabak di indai. Laban aku baru udah bemimpi betemu enggau laki aku siung. Iya madah kediri enda nyadi mensia agi laban udah bebali ngagai asal iya nyadi naga. Iya diatu diau ba Bukit Ulu Tutus ngibun gemala dunya din. Pia ku siti pasai madah ke indai iya. Iya parai udah ke belaban enggau tuai Iban ke benama Meringai datai nyerang bansa kitai di Mukah din. Nya kebuah iya lemau suba. Tang tua ke bala ngansah iya ngasuh iya ngurang ngambi nulung orang din. Pia ku dayang siti pasai bendar amat nyabak iya ingat ke laki iya nya suba. Nadai ko enggau manah iya ga udah nasit iya bansa nya. Enti siung enda nulung orang da muka kada enda abis orang din parai diserang meringai enggau bala iya. Pia ko Dayang Idah bejaku enggau anak iya. Nasit iya bisi anak ngidup ke orang din. Pia ku Dayang Idah nya tadi bejaku. Taja pan sida sebilik tusah ti ditinggalka Siung tang iya mega bisi ninggalka emas enggau pirak ngagai sida iya. Ke ulih iya dalam perut bini iya anak Raja Babi ke benama Dayang Sebit. Nya alai nya pengelama sida ke nguan Batang Igan dia menyadi Apai Tugau ari menua Demukah din. Lalu ngambi sida nya pulai ngagai menua lama. Anak siung dua iku lalu jadi enggau orang di menua nya tang pengujung sida nya nadai temu agi jerita. Tugau tu endang amat iya nya kelia laban uhh Kelai iya nya agi mengkang meruan uhh dipeda orang datai ke sehari tu. Tiang rumah tugau ke besai amat datai kena ulih berap ku jerita uhh endang uhh nadai siku orang ulih teberap ka iya ke besai meh besai ari Sintong Dara ba Nanga sungai Pasai Siung. Dia endur pengawai tu agi bisi ku orang nyadi aku enda kala mansa menua nya tang orang enda sigi madah ka temawai tu tiang nya enda sigi bedau bekejuit dia. Tempat tu selalu alai orang benian ukai semina bansa ke diau semak nya dia tang meh semua orang ke nemu lalu bisi pengarap ke cherita tu. Nya alai ku cherita mayuh orang ke bidik lansik bulih utai ke dipinta sida lebuh sida ke beniat ba endur temawai tugau tu tadi. Ya. Nya alai betul ke cherita tu umbas ga pemanjai tu sepi aku neh endur kitai ngabis ke ba tusun ti ke lapan. Okey diatu kitai udah nemu jerita tugau enggau siung tu ke bendar. Nyadi siung tu asal orang Naga. Apai iya menyadi bunsu sida Keling. Nyadi Tugau tu bansa Nabau. Telu Nabau dinya tadi iya ke temu apai enggau indai iya lebuh seduai iya ke uhh kereja nyelutung dalam kampung din. Nya alai diatu kitai nemu Nabau besatup enggau Naga. Siku ngagai meda siku nya alai ujung ujung tadi mati dulu tugau laban iya ke ditumbuk siung tu ngena senduk laban nya penti iya ku bini siung Dayang Siti Pasai nya madah ngagai laki iya. Neh abis cherita tugau au nya alai kitai nemu tugau tu enggau siung tadi nya orang ke nurun ke bansa Melanau. Di Mukah din. Nya alai enda nemu kitai ti nitih ke tu nya bansa Melanau din da Mukah uhh au ngagai kita ke datai ari menua Mukah nya tubuh sida enda mayuh tang meh sida iya nya tadi ba runding macam macam nyentuk ke kitai Iban pan uhh ka pedis pedis ngelaban sida iya. Uhh nya alai nemu le kita. Raja Melanau diatu nya nya orang ke nyadi uhh tuai kitai di menua Sarawak. Ok mupuk dulu aku ke sekali tu terima kasih arap ka kita ngingat ka cherita tugau tu. Arap ka iya nya nulung sapa ke bidik lansik awak ka kitai sama bela kaya raja lantang senang. Ok mupuk aku bye bye sebedau ku mindah ngagai cherita siti agi nangkan ke tu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai. asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tampa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu Damu, ya sigi nemu, mana nyawa pandai becerita.